Did you run for prayer to church when your spiritual top up runs out? Mobile top up e kang spiritual top up le same e ko. You cannot talk with your friends or with someone when you don't have the balance in your cell phone. Likewise, until and unless you have that top up, spiritual top up, recharge with prayer. Nühnü hütsüba tsü mülikhang la, nü yo spiritual life ba tsü imbalance kangpin. Anmüla ihsa imbalance kangpin. So how are we using our phone? What would Jesus do if you treat the Bible as we treat our cell phone? Abüdongba Jisu Khrista-nü nü nengdang tu nguchinung? Nü yo phone bichiba roh-i, Bible tsü nü müirenang la, khenyerenang la, azengtacho khirenang la. What would Jesus do? Abüdongba Jisu Khrista-nü nü nengdang tu nguchinung? You know your dad, mom, siblings and friends' number. God's telephone number. Did you know God's telephone number? Jeremiah 33:3. Jeremiah 333. 333. This is God's telephone number. Ko hila Bible nü tu yoro. This is really amazing. Call unto me, and I will answer you and tell you great and unsearchable things you do not know, which you do not know. Abüdongba Jisu Khrista-nü yoro mah tu. I tsingre, I te chodangre, I yo telephone number tsü Jeremiah 33:3, 333. This is my number. Ko Abüdongba Jisu-nü yoro bai call. Tsingre bai. Ko abinü yoba tsü, nühnü mümüdheba, müyangchichehba, anyemüyangnungti tsü, ihnü nü te yonung. Our topic for now is you need God. John 14:6, hila ihsa khode thingrenang la. Jesus answered, I am the way, the truth, and the life. No man comes to the Father except by me. Hiba hi azengtacho ihsanü khode lümthingrenang la. This is one of the concluding remark. Abüdongba Jisu Khrista-nü limih la apa Tsingrang süsü müli. Life after death. Hi nengdang concluding verse khüdu ihsa te yochoba lile. Only by Christ, only by encountering Christ, you will go to heaven. Sünüsü müdhingnung, sünüsü müdhingnung. Süroro tsiro tsüsü müdhingnung. Apümrünü münü yang. But God has a purpose for this altar call. Abüdongba yo lümchung lile ko. Abüdongba-nü dhingkeh lile ko. Nü hita du müchangsohnyüre bai. Hütsüeko, nü shanung sü mütsata, rinung sü mütsata, tranung sü mütsata, ta trangnü, ta shangnü, nü shakulang, shomülang nü nengdang aho ha thsanung. Nünü mütrah. Sorry, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story. This is my story. This is my song, praising my Savior all the day long. This is my story. This is my song, praising my Savior all the day long. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Abüdongba. Ihrü kunuti michah nünü chotacho nengdang nü nengsere. Abüdongba. Abüdongba. Arüh akang nü khyang khaku chichire. Nü shirü nyile. Abüdongba.